Hih pen hiah Pu Mangte maw, inntekte a dinga gamdanga om khaithawh. Na theihna maw khaithawh? Khaithawh maw? Gincin naupa. Gincin naupa. Tua inah i khua sungah vok khawi nuam hi dana amau nuntakna kipatkhiat nading maw? Piakhia nuam ing na zong in cin, kei zong zong inah hiah no inah hong pai in maw? No a dinga cin in amah tawh ka kikup uh inah, Pu Mangte piakhia leng hoih pen vak cih tawh. Tuni hih hong puak. No a pa deih na hih ciang uh a pa mah i zonsak e maw? Hih pen 334,000 hi ahi maw? A pa hin maw? Khuaveng ta hin maw? Na 330,000 a ka leu inah hih pen ama deihna pen a sum a pia lo ding inah hih a vok a pia ding. Amau na khawikhawi, na khawikhawi dingin a sum a 300,000 bek ahi hanga pen hong pung toto ding. Amau nuntakna a tampi tak phatuamsak ding cih upna ngiat a nei e maw? Tua a lunggulh ngiat hi na hih pen no hoih tak na khawi ding, no a hi pah ziau cih dan hi. Lungdam mahmah ei khaithawh. Topa in mailamah thupha tampi i pia hen la, cidam ludam takinah na zi na ta tawh na khansau mahmah o, kei ka lungdam lua ei. Lungdam peuhmah ei. Khaithawh. Khaithawh, khaithawh, kipah. Khaithawh, lungdam lua ei, bang a nang ko zong kimawh in thei ken nong piakna, lungdam ko ngei ken zong sem thei ken ai zong na nang man ko a lian nong piakkhiatna te, na gimtawlna te thupha hong piaksak in la, cidamna, damna khanthang thupha hong piaksak na, kan na zong pah kik ciangin na lim khawm ngei, lungdam peuhmah ngei. A kigetsa maw? Hei, a kigetsa hi ei. Aw, hiah lawm ding khat amau maw, hiah lawm ding khat na khawi khin na tu na. Amau gel. Om khawmkhawm le hong kingai le lo dem tawh. Khangluite in bel vok om khawmkhawm, om khawm semsem le kingai semsem ci ei na. Om khawm semsem le a kingai lo semsem bel mihing ci hi ven maw.